Katrín Ásbjörnsdóttir. Til hamingju með nýjan samning, hvað varstu að skrifa undir að framlengja eitt ár? Var þetta erfitt? Nei, alls ekki. Bara létt, gaman að þessu. Þegar þú gekkst til lýsi okkur hérna fyrir á rúma ári síðan áttir vona á þetta myndi nú þróast eins og gerir Íslandsmeistari og allt hvað inn og búin að framlengja og allar að vera áfram hérna í snjónum og klakkanum. Ég átti hann ekki vona þessu þegar vorum í lengibikarnum, ég þorlega viðkenna það en þegar er að leiða á sumri þá leist mér alveg mjög vel á þetta og það alveg fulla að tróa því að við gætum að vera Íslandsmeistari sko. Núna þegar fyrir þessa undirskrift þá var Margrét Lára Viðarsdóttir landsliðskona hérna á æfingu hjá okkur og var ekki bara notalegt að fá svona reynslu bolta eins og hana á æfingu? Jú, það alveg frábært að fá hana inn á æfingar hjá okkur og sjá hvað hún hefur að segja og svona komið gott innlega á æfingu á hann og það bara frábært. Katrín, ertu ekki bjassin fyrir árið? Það ég alltaf bjassin. Hún stefnar ekki upp á við því við vorum á topni þegar við hættum í haustan eða nú bara að halda haus Halda haus og stefna herra bara Ég segi bara til hamingju með samninginn og gangi vel Takk fyrir það Sandra María Jessen Sandra, þú varst að skrifa undir að framlengja samninginn við Þór Káa Hvernig leggst þetta í? Þetta leggst alveg mjög vel í mig og bara spennandi tímabil framöndan með Þór Káa vonandi Sandra, við vorum að byrta fréttir af því í gær að þú ert á leiðin til Spánar, ertu búin að pakka niður? Ég reyndi að fara til Portugal, en ég búin að pakka niður samt. Já, Portugal auðvitað, það næsti bara við. Já, það alveg sama. En þetta í fyrsta skipti sem þú ert að fara á þetta mót? Já, þetta í fyrsta skipti sem ég fer á Algarvi með Alasleinu. Þetta ekki bara spenna? Jú, þetta rosalega spennandi og gaman að fá að taka þátt í svona verkefni. En hvernig leggst svona nýja árið í þig? Mér finnst það vera bara mjög spennandi og gaman að sjá hvernig okkur gengur í sumar og hvernig liðin taka móti okkur núna eftir að hafa verið Íslandsmeistarar. Það verður ekki nefn vettlingatök ábyggla sem að verður tekið á okkur. Nú vilja allir vinna Íslandsmeistarana. Já, núna mæta allir ennþá brjálaðar í leikina og við þurfum að vera ennþá betri til að ná stígum og gera það sem við viljum gera, það er að vinna leikina. Þannig að nú verður þið bara að mæta til leiks líka með blóbragð í munnum. Já, sjálfsögðu. Til hamingju. Takk fyrir. Silvía Rós Sigurðardóttir. Silvía, þú varst að, ef að segja, skrifundi nýja samninga eða framleika, þú varst að snúa eftir langanandi mist til hamingju. Takk fyrir. Hvernig leggst þið þig? Bara mjög vel. Ég mjög spennt fyrir öllu. Ég svo að þú varst að spila hérna með liðinu, æfingarleikum daginn og stóðst þig alveg hreint frábæla og svo í kjálfæri bóð á æfinga með Alasleinu, var þetta ekki bara gaman? Jú, það var mjög gaman, mjög óvænt að ég var valinn í Alasleins æfingar, en bara mjög skemmtilegt líka. Það kannski segir okkur að þú hefur einhver gleymt? Nei, maður gleymi kannski og maður bara þess að kannski að ná mér aftur í gamla horfið. Hvernig svona eftir þetta æfingaprógram núna hérna með liðinu, hvernig sýnist þú hópurinn vera? Er þetta ekki bara gaman að vera komin tilbaka? Jú, það mjög gaman að koma tilbaka og mér hópurinn mjög sterkur og allar bara að standa sig mjög vel. Bara tilhugum fyrir sumari? Já, mjög spennt. Hvað ertu búin að vera að gera síðustu vikur og mánu? Varst þú veist eitthvað ellendir sem það fælast? Já, ég fór fyrir áramót fór ég til Danmerkur í liðaskóla. Fimmleika liðaskóla í 4,5 mánuð. Það var rosalega gaman. Við lærði mjög margt nýtt og kynntist mjög mörgum nýjum. Og þessi tími var bara mjög skemmtilegur. Þannig að ég sé að þú brosir alveg út eyrum, þannig að þetta er gaman núna. Já, það er mjög gaman. Mjög gaman að koma tilbaka aftur. Ég er vissum að það verið margir stuðningsmenn sem á brosir í sjá á vellinum í sumar. Já, eflaust. Silvía, enn á aftur til hamingju. Takk. Hulda Ósk Jónsdóttir, nýr liðsmaður Þór Káa var að skrifa undir samning við liðið. Þú kemur frá Völsungi. Já. Hvernig leggst þetta í því svona kornunga stelpan að vera skrifa undir samning á Íslandsmeisturum og stökkva út í djúpulauðina? Hvernig leggst þetta í því? Ég leggst mjög vel á þetta. Það er ekki beigur, þú ert ekki trætt við þetta? Nei, það er mjög gaman að vera komin. Og þú bara kannski nýtur þess að fara að spila með reynslu boltum sem eru búin að lyfta á dollu? Já, það var mjög gaman. Og en segjum mér eitt þetta, hvaða hefur þú spilað meistaraflokksleiki með Völsungi til dæmis fyrir austan? Já, ég hef verið dálítið að spila með þeim. Síðasta sumar var ég samt ekkert mikið að spila með þeim, bara svona seinni part sumars.
En nú býður stórt og mikið verkefni. Já. Ég segi að þú ert pínu stressuð en samt brosir svona innan með því þannig að þeir hlakka til. Já, ég þakka mjög mikið til. Til hamingju og velkomið til okkar í Þórgáfa. Já, takk.